كتسوالي مهم سريد سكسي زوزو سريد دخل هذا المكانين يقبل الغاشي فان داك الغاشي لا روفونديكاسيون لي بونكارت لا جوا الى كل حاجه داكس لا جوا ندمر يعني ناوي سوا دمرن مليح ماشي كان كرا كتسوالي ميه اون ديريكت سك تيزي وزو انه غتصور دكم كان اكويا عندها انه وقيلا تحبس لا كاميرا نظرا وقيلا تحبس لا كاميرا عندنا لا كاميرا راه ممكن كتسواليم نعاون سريت تيزي وزو يقول الغاشي فون دي مدانن تولي على الكومنتار ذاكيني la غالب لو كيد لي مويان لو يدينا on voit pas la foule s'étendre à dommage oui c'est dommage mais malheureusement لو كي كان يتساوي في يسعيق تساوي لا تفاوني داك الكم كاينين ببعيد ستان ديريكت مي زمر ما تسوالين باللي شحال ثلاث تعدى مع نص ساعة كاين كويا الساعة يجي ساعة داخل ديريكت كاينين تو تفيك لافول تشدون تصوبونا ما ذا مكان يقارن مكان يقارن لابوجي عندها ثلاث شمعات عندها توسرسن يسمون زوج في مغرسن يغلين اللي تكونيت ان الحرم كان اذا من السن باش تحلو ثمورتنا معنا ثوالا مرون دا الصوت ثمورتنا حكما سخيرا شان الحقوق الزرفه من خيرا ناقص بطاز الحمد لله ثانتورا فقد وجود ان شاء الله تيرو فهاد الدوال نتاعو فريد عند كل يوم نادي يسعو امكانيس كل يوم نادي يسعو الحقيس voilà donc voilà en direct de Tizi Ouzou vous êtes en direct de Tizi Ouzou c'est une grande marche il y a beaucoup de gens beaucoup de citoyens sont sortis exprimer leur rancœur envers un système politique qui les a brimés des années durant, des décades. Depuis l'indépendance, pratiquement, l'Algérie a vécu des moments difficiles. Malgré ses richesses, elle reste à ce jour dans des situations difficiles, alors qu'elle a les moyens de se projeter sur un avenir meilleur. Malheureusement, tout est question de gouvernance. Lorsqu'on voit de petits pays qui ont une bonne gouvernance et ça réussit, ça les met parmi les pays qui sont cités en matière de réussite économique, sociale, culturelle et autres. Donc tout dépend de la qualité des responsables, de leur conscience, dans leur prise de conscience de leur responsabilité vis-à-vis des gens lorsqu'ils conduisent les affaires d'un pays, d'une région, d'une direction, d'un service. Tout est question de responsabilité. Voilà.